Tuni-in ah i ngaihsut dingin ah na lungsim sungah na ngaihsun tek unla, genkhia lo ding maw kuamah in. Thu khat in ah na u na nau tawh an nekhawm, na kinaipih teng tawh an nekhawm in ah, tua laitakin ah, tua nitakin ah na sap het loh khat kigin ngei nei lo ah hong dawk seisai. Tua dan khawng om ngei a. Ahih kei leh khangnote bang, khangnote a ding ci ta ni maw. Dating bang nei ci pak seisai ni. Hi-in ah nu le pa zong kuamah gen ngam nai lo, kician ding maw, kician lo ding cih thei nai lo. Hi-in ah an sai a bang tukhawm in ah, tua na tutkhol laitak uh, na kiho laitak uh a, na upmawh loh khat, na kitheihpih ngei khat hong pai aihai. Tua dan khawng om ngei a khangno pawl. Tua ciangah koih ni-in ah, tuni-in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh, an nek khopna maw, Jesu tawh, Jesu an nekna. Hi-in ah an nek khopna, ei mite bang thupi sa diak hi ve maw. An nekhawm, Christmas hun ciang ahi zongin ah bek tham loin ah Khuado hun ciang, kum thak hun ciang, ahih kei leh kha khat in ah khat vei ta, ei unau teng, ei bawng teng ci-in ah an nekhawm thei hi hang. Hi-in ah ei ngeina ah a thupi mahmah khat le a nuam mahmah khat hi. Bek tham loin ah tua mah bangin ah Lai Siangtho sungah zong om hi. An nek khopna, Paisan pawi. An nek khopna bek tham loin ah tua khit tak ciangin ah bang zong om lai hiam cih leh, an lak pawi ci-in ah an nek khopna om hi. Bek tham loin ah Lai Siangtho thak ngiat sungah zong, Sawltak a lian 2na sungah thu um mite in ah a neihsa teng uh gawm in ah an nekhawm ci zong om hi. Tua khit takteh a lamdang deuh ah Topa Jesu ngiat in ah hih lungdamna bute sungah pen an ne to ngekngak ei ve. Lungdamna Mate, Marku, Luka, Johan sim to lehang an nekna Topa Jesu ngiat in a na nek totona tam sim tham hi. Hi-in ah tuni-in ah i kikup nop in ah tua Topa Jesu an neknate lakah khat ahi hi. Hi-in ah mipil scholar khat in ah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in ah lungdamna bute sungah a na nek ciangin ah ama zia bangin ah an ne hi ci. Tua in ah bang a gen nuam hiam cih leh, Topa Jesu in a na nek takteh deihna, ei a te ding, ei a dingin ah gennopna khat hong nei ahih manin ah tua tawh an nekna a lak hi ci. Hi-in ah tuni-in ah Topa Jesu in ah a an nekna hih tengah Luka a lian 7na sung kikum ding hi hang. Hi-in ah Lai Siangtho a veka hong tam pian ding ahih manin ah kikup kawm le sim kawm le kikup kawm thuah toto ding hi hang. Hih tengah a masa in ah tang 36na ah i vekpi in ah sim ni, i tutsa in ah, tua khit ciangin Pharisee pawlte lakah khat in an ne dingin Jesu sam a, amah zong Pharisee pa inn ah pai-in ankuang a um hi. Hih tengah Pharisee pa inn ah Jesu an ne dinga kisam hi ci Pharisee pa in. Hih Pharisee pa pen hiah min kiat lian nai kei in ah a min kua hiam cih leh Simon maw, Simon a ci tawh, Simon a ci tawh, ei pau pen Mangpau lai zel, Zopau lai zel, a tuamtuam in ah Simon, Simon in ah a inn ah Topa Jesu an ne dinga sam. Hi-in ah Pharisee-te nuntakna ah, Pharisee-te pen a tamzaw in i theih mah banga a bangcite hiam cih leh a kineih khem e, kineih a puatham tawh ci-in ah Lai Siangtho sim tak ciang a huampi a tua hi. Zong pen a man hi pah hi. Ahi hang a dang khat i ngaihsut ding khat ah pen Pharisee-te pen maw, kineih bel kineih ngeih mah hi. Ahi a lungsim takpi mah tawh pen a khami nuamte uh hi e. Hi-in ah a khami takpi, biakinn sung ahi zongah mi lak pai leh zahtakna a ngah takpite uh hi. Hi-in ah ahi zongin ah hih Lai Siangtho Luka sung bang i sim takteh tua bang mi hi napi-in ah Topa Jesu tawh hong kimuh takteh Pharisee-te pen kilem pha lo, Topa Jesu tawh kiteh pha lo. Hi lengleng, hi lengleng. Bang hang hiam cih leh amau i message le Topa Jesu i thugen pen themkhat lem taktak pha lo. Lem taktak pha lo ahih ciang amau ngiat in pen Topa Jesu hong pai ngiat leh gim neih lianlian, mudah ci pha lo uh, suak ci mai ni maw. Bang hiam cih leh Topa Jesu ngiat pen hih leitungah hong vak laitakin ah, ama i fan, amah a pakta maw, ama i fan pen kuate khawng hiam cih leh a kinawl khin, a kipampaihte. Tua khit tak ciangin ah mittaw, khelbaite, miphakte, mawhneite, tua tenpen Topa Jesu pakta hi ci ciat. Hi in ah amah fan a ahi lo a langpan pen kua hiam, amah a pakta lo pen kuate hiam cih leh Farisee-te, laitheite, siampite, tuaten pakta vet lo. Bang hang pakta lo? A message uh kilehbulh lianlian. Topa Jesu in thu a gen takteh lungtangah thu gen lianlian in ah, Farisee-ten a theihna ciang le bangci dia zuih ding ciang, a huampi ciangah thu gen ah, Topa Jesu in thuman taktak lungtang densukna lianlian ahih manin ah, amaute in ah Topa Jesu thugen a zakteh tuk lianlian dekdek, nuam lo, nawngkai den kei ahih manin ah kici thei mahmah lo hi. Tua hi in ah hih munah lamdang ka sak ah Farisee le Topa Jesu pen kici lo napi in ah, Farisee-te pa in ah bangci, Topa Jesu an ne ding na a in ah sam hi ci. Bang hang sam ai tam? Ute naute, hih pa in ah ngaihsutna khat nei kha ding hi. Topa Jesu pen tua hun ah thugen siam minthang le thuhilh siam minthang ahih manin ah, ei hih pa a takpi mah hiam? In ah tuni thugen sam phot ni ci in ah, tua Topa Jesu theitel nuamtel taktak lo ahih manin ah a sam zong hi kha ding hi. Tua khit tak ciang i tangthu a ban gensuk lai le hang, tang 37na pan 48na ah a Lai Siangtho i vekpi man ah, ken a gingkhian hong sim ning ah, no na lungsim uh ah na sim vo. Tua laitakin tua khua sunga numei paktat khat in Farisee pa inn ah Jesu an ne-in om hi cih a theih ciangin sathau namtui suang kangthawl khat tawi-in a hong pai hi. Jesu nunglam a khe kiangah amah dingin kap a, khitui tawh Jesu khe a kawtsak hi. A sam tawh a khe nulsakin nam a, sathau namtui tawh a zut hi. Hih tengah Farisee pa in ah Jesu le mi pawlkhat an ne dingin ah sam in ah, tua an nekna hong sap takteh dena lim lawm hong lak kik o. Hih munah Topa Jesu hun lai in ah pawi, tua bel pawi lian hi kei in ah, an ne khawm in ah a kisap ciangin ah, a sabuai uh pen hih i tangthu i mitkha a om theih nadinga hih leisung tote tawh kong lakkhiat hi. Hi in ah a sabuai uh pen ngiam mahmah hi ve maw. En pen tutna tunga tu leulau ding khawng ngaihsun thei in ah, a sabuai uh pen ngiam mahmah in ah, tua ah a sabuai uh pen U shape, U pongsan hi in ah, tua a kisam teng, sapna ngah teng, Farisee teng, sapna a lian zaw deuh maw, mel theih teng in ah tua an kuang um ngeingai. Um ngeingai in ah, ngiam mahmah ahih ciangin ah a khe uh pen sabuai nuai a ta cih bang lo, a khe uh a nunglam a koih in ah, sabuai tungah a veilam tawh kingam in ah, a taklam tawh sabuai tungah lenggah khawng maw, ne beubeu. Den takte an nek ma dong na tam ngaihsut kei bo maw. Hi in ah moh khawng tua an ne khawm in ah, tua an nek khopna pen thu tampi tak kikum, theology ahi zongin ah, Farisee-te tawh i nak leh theology ahi zongin ah thu tampi tak kikum in ah, tua ciak khawm ngeingai in ah om uh hi ci. Hi in ah silate le nasemten pen tutna ngah zo lo, a gei-ah dinsa a, a nung a pang tengah thungai kawm, tua le a kisam lo lengla pawl maw, Topa Jesu thugen za nuam pawl a gei a kimna pamah dingin om uh hi ci. Hi in ah hih bangin ah an ne khawm a om laitakin ah, hih tengah numeinu ci, i Lai Siangtho in mawhnei numeinu hong kilak seisai. Hong kilak, Lai Siangtho in hih nu in ah numei gina lo hi ci. Ute naute, hih numeinu khial mahmah kha ding hi. A khua sungah pasal tawh mawh a, mi gina lo a, bangci dia mat a ngah khol lo, a khua sungah zong a kita khol lo hi kha ding hi. Lai Siangtho hih munah hih numeinu i nung thu gen lo hi. Ahi zongin ah numei kizuak hi ding hi ci-in ah kigen hi. Hi in ah ama i background i theih loh hangin ah tuhun a numei kizuakte pianzia ngaihsun le hang. A teel luat uh zong hi khol lo hi. Pawlkhatte pen a nu le a pa in a zuak ngiat uh, sum haksa, nuntakna haksa i ciah ut lo pipi a a zuak zong pawlkhat om hi. Pawlkhatte pen a nuntakna heartbroken ci ni maw, a boyfriend khawng tawh kikhen kha inah tua pana kisia suak inah a zongsang suak pawlkhat zong om hi. Hi inah bangbang ahi zong lah hih nu nuntakna pen tua tenga pawi, an nem hi khempeuh in hih nu a muh takteh hih nu nuntakna mailam ding lametna om vet lo ding hi. Neu muh mahmah ding hi. Ahi zongin hih nu inah tua sungah hong pai inah an nekna sungah Topa Jesu hih tengah an ne ci a theih takteh hong pai inah bang ci Lai Siangtho in, hih nu Topa Jesu, Lai Siangtho in Topa Jesu ah bang ci, a khe nungah ding inah ci. Topa Jesu pen tu, dena i gen a limah, tu inah a khe uh pen a nung lamah ci ni maw, hih lamah kingam inah, numeinu pen Topa Jesu nungah ding inah a din takteh ama i siatna, a beisa a, a siatna khempeuh ahi zonga, ama i lungneuna, a mawhna khempeuh pen a lungsim gik lua, a lungsim kitamzan inah Topa Jesu khe nungah kap, kap inah a khitui luang. A khitui luang inah, a khitui kia inah Topa Jesu khe nin tungah a khitui a tuk ciang inah numeinu khukdin suk inah a sam tawh Topa Jesu khe nul inah tua khit tak ciangah sathau namtui nuhsak inah Topa Jesu khe ngam, khe nam hi ci hi Lai Siangtho in. Hi inah hih pawi simten hih nu gamtatna teng hih mun ka ngaihsut takteh a muh tak ciangah a dena an ne ziahziah, a ciak ziahziah pen dai lian ding hi. Bang hang hiam cihleh a pi muh loh nu, numei kizuak khat pen Topa Jesu khe phungah hong om. Dai dide lian, oh. Dai dide kha ding hi. A diakdiak inah a sam lakhia a Topa Jesu khe a nulna a muh ciangah hih a pawi sim miten, an sim miten kilawm sa vet lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Jews te ngeina ah numei khat in a sam a kihen pen mihon lakah a lakhia thei lo. A lawmpate uh tawh bangci dia intimacy cinah kinai zopna bekah a sam uh a lakhia hi. Tua ahih manah hih Pharisee tenah hih nu sam lakkhiatna muh takteh a lai kilawm kei sam hi ci kha ding uh hi. Hi inah hih nu tua munah kap dipdep. I ngaihsun thei a, baih vet lo ding. Mipi teng a ding zong baih vet lo ding hi. Tua baih lo teng mah tuni inah hih tangthu in eite hong welcome na hi. Amen. Tua khit tak ciangah i Lai Siangtho a ban sim lehang 39na ah mipite ngaihsutna pen tel gai lo hi hang maw? Ahi hang ngaihsutna i tel mahmah khat kua om hiam cihleh inntek leng na do pa maw? Inn neipa, tua pa i ngaihsutna sim ding hi hang. No zong na lungsim sungah na sim un. Jesu a sam Pharisee pa in a muh ciangin, hih pa in kamsang taktak hileh amah a lawng hih numei kua hi a, bangci bang mi hiam cih a thei ding hi. Bang hang hiam cihleh hih numei in mawh nei mi ahi hi ci-in a lungsim sungah ngaihsun hi ci. A paukhia hi lo hi. Pharisee pa ngaihsutna maw, inntek pa ngaihsutna a paukhia hi nai lo. Numeinu gamtatna teng a muh tak ciangah hih pa i inntek pa, Jesu a sam pa i ngaihsutna. Oh, dena Pharisee te in Topa Jesu pen mawksap dihdih lo ahi ve maw? Telcian lo ahi cia sam. Oh, tun Jesu pen hih Pasian kiang pan hong pai hi kei taktak ei, kamsang kei taktak ei, hih mawh nei numeinu sathau nilhsak ci-a a ngaihsutna pan a gengen hi ta. Hi inah hih Pharisee pa inah numeinu bek neu het kha hi lo inah Topa Jesu nangawn na mukhial hi. Bang hang hiam cihleh hih tengah hih pa in kamsang taktak hileh amah a lawng hih numei ci. Amah a lawng. Numei nun lawng ahi ve maw. Numei nun lawng inah sathau nilh inah hih tengah lawng ci inah ei kam inah lawng ci ziau inah a kammal bulpi taktakah bang hiam cihleh touch carnally. Ci le sa deihna tawh lawng. Zawt maw. Amah a zawt. Cisa khangsak dingah a zawt. Cia a lungsim sungah ngaihsun khin na hi hi. Pharisee pan hih amah a zawt kua hiam cih thei ding hi. Topa Jesu neu muhcip hi ta. Thei ding hi, khial hi. Hih pen Pasian kiang pan hih pa hong pai hi lo hi cinah a lungsim sung pan thu khentat. Topa Jesu nangawn Pharisee pan hih tengah numeinu bek enkhial hi nawn lo inah Topa Jesu nangawn hong enkhial hi. Hinah a hiang hih pa ngaihsutna pen hih pa inah Topa Jesu inah numeinu thei vet kei ei cia a ngaihsut laitakin ute naute, Topa Jesu in numeinu na thei lua hi ven. Numeinu thei bek lo inah numeinu thei kei ei a cipa Simon i lungsim tawng nangawn a thei Topa hi. Topa minthang ta hen. I Lai Siangtho a banah sim lehang Topa Jesu inah Simon lungsim a theih zia hih tengah Topa Jesu inah tua banga Simon i lungsim a theih tak, lungsim ngaihsutna a za a muh takte bang ci hiam cihleh Topa Jesu in tua ciang Jesu in Simon kiangah, Simon aw, thu khat kong gen nuam hi a cih ciangin Simon in, Sia aw, hong gen in a ci hi. A banah 41na Jesu in mihaupa khat tungah mi nih in sum a ba uh hi. Khat in denari 500 ba a, a dang khat in 50 a ba hi. A banah pai lai ni. Ahi hangin a loh nading nei lo uh ahih manin a nih tuakun a maisak hi. Amaute gel kua pen in sum neipa it zaw ding ahi hiam hong gen in a ci hi. Tua khit takteh 43na Simon in a tamzaw a kimaisak pa in it zaw dingin ka um hi a cih ciang Jesu in na muhna man mahmah hi a ci hi. Hinah Topa Jesu in Simon muhna a lungsim na tel lua. Na tel lua. Hinah Simon lungsim a muh takte Topa Jesu inah, oi, ka gamtatna kilawm pha kei mah, vawi-ah mi tampi la om a, hih numei kizuak nun ka gei-ah hong om cinah numei kizuak nu kiang, lawm, na nasep hoih mahmah hi, khawl photo hiah an kine khawm laitak kilawm kei, dente ci mai ni, ci het lo Topa Jesu in. Numeinu a tai ding sanginah Simon thu hilh inah gen, Topa Jesu in gospel te sungah thu a hilh takte gentehna ta zang ahi ve maw. Hih pen gen khat a theih ziau ding tel nop mahmah maw. Pawlkhat Topa Jesu gentehnate pen kingaihsunsun thei. Hih pen puakpah le ka theih ding hinah a hiang puakpah le ka theih ding napi in Simon in tel pak lo dan ahi ve. A phi bel pia thei a hiang amah a kikap lam tel lo. Bun taktak lo, puk zo lo maw. Puk zo lo na. Topa Jesu gen, mihaupa khat inah, mihaupa tungah 500 khat in 500 ba, khat in 50 ba. Tuate gel a leiba uh kimaisak kuan mihaupa it zaw ding ci. Tam a bapa in a it zaw kei dia ci. Na thei mahmah ci, man mahmah hi nong dawnna ci. A hiang a lungsim tawng taktak a thei nai lo. Tua hi cia Topa Jesu in kap beh lai. Kap beh lai, nuh thual pai kik maw. Hih tengah Lai Siangtho ah a ban sim to lehang 44na ah. Tua khit ciangin numeinu lamah a ci. Simon inah tua banginah lei tam a ba zaw mah nunah it zaw ngel lo dia a cih tak cianah Topa Jesu in na gen man mahmah hi a cih khit tak cianah Simon tawh an kuang um khawm, an kuang um khawm ciakinah a om laitak Simon tawh tua bang tengah kikup laitakinah tua sung manah numeinu in pen Topa Jesu i khe a zutzut laitak hi a. Tua banginah a cih takte hih tengah tang 44nah tua khit ciangin ci, numeinu lamah Topa Jesu kihei in ci. Kihei inah Simon zong en nawn lo, kihei inah, Simon, hih numeinu na mu hia? Hih numeinu na mu hia? Na inn ah kong pai a, ka khe sawp nading tui nong lui kei hi. Hih numeinu ahih leh a khitui tawh ka khe hong sawpsak in ah, a sam tawh hong nulsak hi. Na inn ah kong pai a, nong nam kei hi. Hih numeinu ahih leh tu dongin ah a nap khawl nai lo hi. A gen lai mah in ah numeinu in semsem lai. Tua khit tak ciangin ah, na inn ah kong pai a, ka lu sathau nong nilh kei hi. Hih numeinu ahih leh tu laitakin ah tua mah sem lai hi, ci hi. Simon a dingin ah dawn nading hamsa ding hi. Oh, dawn nading hamsa ding. Bang hang hiam cih leh Jews te ngeina ah lengna khat hong pai teh, zahtak lengna khat, sia khat hong pai teh, a lengna dona, a paina uh a khe nin ahih manin ah, a khe sawp nading tui pia bek tham lo in ah, a welcome na uh na bangci, a biang uh nam, ahih kei leh a khut uh napsak. Tua khit tak ciangin ah, a kithutuahna uh na a lu sathau nilhsak. Simon in Jesu sam napi in tuate bangmah sem lo. A it takpi na hi het lo. A zahtak takpi na hi het lo. Gentehna in ah i siate khatpeuh, Sia Tuang ahi zongin ah, inn ah hong pai ci pak ni, pawlpi mi khatpeuh inn ah hong pai in ah, nang pen huan sung khawng nasem om laitak, tua khit takteh, siapa hong pai ei. Oh, sia nang hong pai maw, huan pan hong na. Sia nang hong pai maw, inn sung naupangte om in ci ei, naupangte tawh na kimawl lo. Kei ka nasep laklawh, naupangte tawh na kimawl lo. Na zahtak khat pen tua dan ci ziau het lo ding hi teh. Tua pen na zahtak khol lohna hi ding maw. Kei man keng ei, tua na om theih bang na om maw. Kei ah ka nasep laklawh ei, ci lo ding hi teh. Tua mah bangin ah Simon in ah, hih tengah Jesu a zahtak taktak i sak khak leh, Simon in ah Jesu a zahtak taktak nei lo zaw a, numeinu in Jesu zahtak taktak nei zaw gige hi. Amen. Numeinu in ah a it taktak, Jesu a it taktak nei zaw gige hi. I tangthu a banah zom le hang. 46, 47na ah, tua ahih manin ken kong cih in ah, hih numei a mawhna tampi ka maisak manin hong it mahmah hi. A mawhna tawmkha kimaisak mi in itna tawm bek a nei hi, a ci hi. 48na ah, tua khit ciangin numeinu kiangah, na mawhnate kong maisak zo hi, a ci hi. Tua ciangin ankuang a umpih mite in amaute lungsim sungah, mawhna nangawn maisak hih pa kua hi peuhmah ahi hiam, a ci uh hi. Tua khit ciangin amah in numeinu kiangah, na upna in nang hong hon zo hi, lungnuam takin ciah in, a ci hi. Topa minthang ta hen. Hih tengah tua bang teng khit tak ciangin ah, Topa Jesu in ah, numeinu, na mawhna mai hi, ci hi. Topa minthang ta hen. Mawhna mai hi a cih tak ciangin ah, ankuang umpih teng paukhia hi lo maw, a lungsim sung mah ah ci zia lei, tuni lungsim sung vive. A lungsim sungah, hih pa in ah mawhna nangawn maisak kua hi peuhmah. Bang hangin ah hih pa tel thei lo hiam cih leh, tua hun laitakin ah, Topa Jesu hun laitakin ah mawhna kimaisak ding ciangin ah, tuuno khat biakinn ah paipih in ah, Sabbath ni in ah tuuno go, ahih kei leh ganno khat peuhpeuh go in ah, tua tawh mawh thum in tua pan mawh a maisak pan hi. Siampite in ah tua ah mawh thumna nei in ah tua pan mawh a maisak pan hi. Topa Jesu ma ciangciang ah kam tawh e na mawh mai o cih bang om lo hi. Tua hi ciah Topa Jesu in na mawhna mai hi a cih takteh, hihte in ah lamdangsa a lungsim sungah hih pa kua hi peuhmah hiam ci-in ah tel zo lo uh hi. Ute naute, tuni in ah amaute na tel zawh loh maw, tuni in ah eite in tel thei hi hang. Hih pa in ah Pasian Tapa, Pasian takpi hi. Mawh maisakna ama khut sungah om takpi hi. Leitungah mi bang hong piang in ah, Mary sung kawm in ah hong suak in ah, mawhna pumpi paubanna om het lo in ah, amah ngiat Pasian ahihna zaza, mihing ahihna zaza hi in ah, mi lakah hong nungta in ah, tua pa in ah Pasian hi in ah, tuni in ah nang le kei mawhna zong hong maisak Topa mah hi. Amen. Tuni-in ah hih pa in kua a hi hiam a cih laitakin hih pa in Topa Jesu Pasian taktak, Pasian Tapa mawh, eite mawh maisak pa hi. Tua bang a cih tak ciang, tua teng khit tak ciang ah hih tangthu pen mawh mai, tua bang a gen khit takteh numeinu kiang Topa Jesu in na mawhna mai hi. Lungdaihna ngah ta in, lungnuam takin ah ciah in a ci hi. Ankuang umpih teng lungngai deda ding ahi ve maw? Tangthu pen hih tua man hi ta. Hih Simon le ankuang umpih ten Topa Jesu bangci respond cih pen Lai Siangtho in at nawn lo. Thei lo hi hang. Ahi hang hih tangthu tungtawn i theih thu khat in ah bang hiam cih leh Topa Jesu in ah hih tungtawn ah eite adingin ah sapna khat hong nei hi. Gen nop hong nei hi. Movie khat hong et tak ciangin ah, movie en thei ve maw? Khangnote ahi zongin ah, papite zong en. Ei mika bang ci leng sia Do Khup Khuite bang pen a en ngei lo om khol lo ding hi ve maw? Hi in ah khangno ta bang hi leh hih Harry Potter cih khawng tua khit takteh a tuamtuam maw? Movie minthang tuamtuam om to in ah movie khat peuhpeuh i et takteh et khat a mentapa hoihna ne mentapa sep teng khawng en thei. Tua teng en in ah, aw, movie hi dan ahi ve maw ci. A hiang tel takin en le hang a mentapa kizatna mah bangin ah a lusuhpa kizatna zong om hi. Tua tengah a lawm mentaminu kizatna ahih kei leh mentaminu i nu le pa kizatna om in ah en tektek, oh, hih in hih a gen nopna hi ve maw? En tektek a kampau nangawn uh, oh, hih in ah hih movie in ah tua hong cih nop mai, tua cih nopna a deihna hi ve maw ci in ah tel thei hi hang. Tua mah bang ngei in ah Lai Siangtho sunga tangthute i sim takteh khatvei sim leng, oh, Jesu in ah mawhna maisak ei cih ciang kimu thei ve maw? A hiang en tektek tel tektek leng, oh, Simon, oh, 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 Simon hi dan maw? Na et tektek khatvei sim kik leuleu, oh, numeinu hi dan maw ci in ah bangci dia kinai muh tektek maw? Ta kihelh bilbial in ah a hiang a gen nopna uh pen khat na hi gige hi. Tua mah bangin ah hih tangthu sung pan tuni in ah i sin nop in ah bang hiam cih leh a masa in ah numeinu nuntakna in masa ni. Numeinu in ah den a i gen mah bangin ah mawh nei hi. A khua ah numei kizuak a kithei, pasal tawh zong mawh kha ding, mipi muhna bangmah om kha lo ding, mite neu muhna bekbek hi kha ding, kineu muh mahmah ding. A hiang hih tangthu i gen nopna a bulpi in maw, numei a thupi pen in ah numeinu, numei kizuak ahihna hi masa lo hi. A gen nop taktak a thupi pen in ah hih numeinu i thupitna taktak in ah hih numeinu in amah le amah kitheihna, Jesu a kisap lam a theihna pen hih tangthu i a deihna taktak hi. Amah le amah a kitel takteh Jesu kiang bekah lungnopna a om lam a muhna pen hih tangthu i deihna taktak hi. Tua leh tuni in ah nang le kei e, Jesu i tel taktak hiam? I mawhna i kitel taktak hiam? Hih numeinu nuntakna ka ngaihsut takteh a beisa in khial ding, mawh ding. Hih tengah a diakin ah hih tangthu sungah Pharisee pa inn sung hi lailai ka ut loh dan. Hih numeinu in ah Jesu om cih a zak takteh mi om ngeingai ding. Amah i beisa gamtatna teng mite in thei gai ding. Amah pen tuapi a Jesu om cih a theih takteh hong pai in ah Pharisee te bangmah kinman nawn lo, mi thugen kinman nawn lo, Jesu bek kisam ahih ciang hong pai, Jesu kiang a lunggulhna khang lua cih kilang mawk hi, ute naute. Pharisee te khat peuhpeuh khawng a laisai hi nu, zanal deuh a na hih thei lo sing cia a nui phiauphuau khawng om kha ding hi. Mite in zahpih ko sia kha ding hi. Ahi hang hih nu in ah, oh, bangbang na gen uh hang awlmawh keng, kei deih, kei lunggulh taktak in ah Jesu bek hi. Ute naute, tua hi a hoih penpen Jesu muhna ah. Khat veivei ei le ei kicing bangin ah nungta in ah ei le ei kitel lopi in ah i omna sangin ah hih numeinu lungsim bang nei a, bangbang a mi hong cihna zong kin nawn keng, kim le pam hong genna zong kin nawn keng, kei lunggulh in ah Jesu bek hi, tu-in ah kei ama kiang pai ding hing ci a, tua bang lungsim i neihna pen Topa lunggulhna hi. Topa muhna a hoih penpen inah tua hi. Tuninah nang nuntakna ahi mah na kisa lel hia? Tuninah hih bang lungsim, kisikna taktak lungsim pen tuninah Topan a kalh det, a lunggulh pen, a hoih penpen lunggulhna a neih pen hih numeinu a dan kisikna, Topa Jesu lo a a piang thei lo nuntakna, tua hi Topa hong kalh. Tua khit tak ciangah Simon nuntakna, Simon inah bang sinsak hiam cih leh, Simon pen amah le amah hi kisa mahmah le lai ve maw? Simon, hih Simon inah, Simon ci kik, Simon ci kik zelzel inah, hih Simon inah pen a lungsim mit bek, a lungsim mit la taw hi. Tua khit takteh a muhna mit la taw hi. A masa inah hih pa i lungsim mit tawtna gen ni. Hih Simon inah numeinu hong muh tak ciang hehpihna kisa mah mu lo hi. Veina nei lo, compassion nei lo. Numeinu a muh ciang mi nangawna mu lo hi. Numeinu a muh ciang enneu, lawmnu mawhnapi tawh pai pen enneuna a nei hi. Hih bang muhna pen Topa Jesu muhna tawh hih tangthu sung ngiatah kilehbulh sitset. Topa Jesu in hih nu mawh nei nu hong pai a muh ciang hehpihna lak. A yang Simon in mi nangawna mu lo. Numei khat a palang, numei khat a mu. Ute naute, na nuntakna ngaihsun in, i nuntakna ngaihsun ni. Na nuntakna ah, na innkuan sungah ahi zonginah, pawlpi sungah ahih kei leh nasepna ahi zonginah, mi gina lo, mi gina pha lo i sak khawng khat a omteh, ahih kei leh ei lungsim hong na sak khat khawng a omteh, tua hanginah hih pa inah hehpihna kisam ei na cih sanginah mi khawng a mu nawn lo khawngin na koih khak khawng a om kha hia? Ute naute, tua bangin na neih khak leh nang pen hih tangthu sungah Simon banginah a kimawl Simon munah om hi teh cih kiphawksak nuam hi hang. Pawlpi sung ahi zonginah bek tham lo inah, u le nau sung, aw, uate namneu zaw deuh inah ci-inah simmawh bawlna khawng, ahih kei leh ua, tua khuate nasia kei ta kei cihna khawng, tua behte nasia kei ta kei cihna, amau i hihna khat en inah tua tawh a vang uh mihing ahihna a standard uh khesuk inah na om kha hiam sanggam? Pasian inah ei en i khen hang Pasian inah a kibanga hong mu na hi gige hi. Tuninah tua mun ngiat pan i world view mate, i leitung muhzia ngiat pan Topa Jesu in hong khel nuam na hi hi. Mite a vei thei ding, mite a it thei ding, thukhenna bek tawh a kawkkawk hi lo a, veina tawh a khel thei dinginah Topa Jesu in tuninah hong sam hi. Topa in tua dingah hong deih na hi hi. Ute naute, tu laitaka thuthang i cihcih, social justice i cihcih zong Jesu bek i focus loh teh hong piang na hi hi. Tuninah Jesu a focus dinga, Jesu a en dinga, Jesu i et cianah tua mah banginah Jesu in manpha a sak mah banginah mite manpha sa a veina tawh en thei kik dinginah Topa in Simon nuntakna tungtawn hong sam hi. Simon lungsim hi tengah, Simon lungsim kikhak bek lo inah bang kikhak lai hiam cih leh a nihna ah Simon i muhna kikhak hi. A mittaw. Hak lela a mittaw hi. Simon pen mi mu mahmah napi inah Simon inah amah le amah kimu lo cician. Maw, numeinu a muh takteh nasia sa lo lua, a hiang amah le amah kimu lo, amah le amah hoih kisa cician. Amah le amah kimuhna mittaw cician. Ute naute, hih tangthu in maw ute naute, Simon mihoihpa le numei mawhneinu thu cih bang hi lo hi. Hih tangthu inah mawhnei mi nih, amah le amah a kitel lo mawhneipa le amah le amah a kitel Mawhneinu tangthu hi. A kilang thama, a sim thama mimawhpa le a kilang khol lo a, a kilang mahmah a mimawhpa tangthu hi. A nih uh a mawh nei hi. A kibang hi. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho mahmah in a mawh maisakna hih leiba tel thei leh a itna lian tektek ding hi ci. Simon in ah amah zong mimawh hi napi in ah a yang amah le amah kimu lo cihciat. Ute naute, tuni in ah ei le ei i kimu takpi hiam? Ei le ei i kimu takpi hiam? Topa Jesu i zuat nading, Jesu kisam hang i cih theih nading ah ei le ei i kimuh photphot kul. Mawhmai, ei le nang le nang na kiat khawng teh mawhmaina khawng kisam khol lo na kisa hia? Them cik likliklik bek kisam ing ei khawng na ci kha hia? Ute naute, a kisam takpi hiang mawhmaisakna. Ei le ei kimu ding hiang, nang le nang kimu lo in ah Jesu kiang zuan thei lo ding hi teh. Ei le ei kimuh tak ciangin ah amau le amau mate, ei le ei, amah le amah a kimute in ah Jesu a kisap lam tel in ah Jesu kiang zuan thei hi. Jesu kiang bekah nuntakna man taktak om ahih lam tel in ah zuan thei hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah a tawpna ah Jesu mentapa ci ni maw. Jesu in ah bang hilh hiam cih leh, hih tangthu tungtawn ah hih Jesu nuntakna i et tak teh ute naute, Jesu in ah mawhneite lawmpa hi taktak hi. Amen. Mawhneite a vei, mawhneite lawmpa hi taktak hi. Jesu in ah hih tangthu sungah mawhneinu bek, a kilangtang a mawhneinu bek a welcome hi lo a, a sim tham a mawhneipa Simon zong a welcome na hi hi. Hih tangthu sungah Jesu in ah numeinu zong thu khen tuan kei, Simon zong thu khen lo. Hih den a pau lua, a pau gaugaute tawh kibang i sak pen bang ci, kitel thei mahmah lo ahih ciang Simon a kitel zawk na deuh nading a veina tawh a ci hi. A thukhen a ko bawlna hi lo hi. A nihna Topa Jesu in welcome mahmah hi mawhneite. Ute naute, Jesu in ah mawhneite hong it hi. Mawhneite hong welcome mahmah hi. Jesu in ah hong sam hi. Tuni in ah thu um mi hi ing a kici khin eite leh hih tangthu tungtawnin i nuntakna, i upna in ah, i world view mate hong khel takpi na hiam? Ahih kei leh piangthak nai lo, pianthakna lam a kitel nai lo sanggam u le nau i om khak leh, tuni in ah hih tangthu in maw, ei a ding, ei tektek a ding hi. Amen. Jesu in mawhneite ngai hi. Jesu in ah mawhneite it takpi hi. Lawmbawl takpi. Nuihmai takin ah hih tangthu sung bang ka mitkha om takte, Jesu in ah Simon zong hun khat teh hong kisik lo ding ci-in ah welcome mahmah hi. Bek tham lo in ah numeinu zong maitai takin ah Jesu in welcome hi. Tua bang tekin tuni in ah nang le kei zong tuni in ah Topa in hong welcome hi. Tuni in ah mawhna sungah a kidiah a om kha mi i om khak leh tuni in ah tua sungah lungnopna na ngah taktak loh lam numeinu tungtawn in ah a thakin ah kitelsak nuam hi hang. Na zonzon lungnopna in ah hih leitung sungah om kei ei sanggam. Hih leitung sungah, hih leitung ci le sa nopsakna om lo hi. Kikhawm pong in ah, lei kikhopna cimtak ahih kei leh Pasian thu sung cimtak in ah a pua ah lungnopna om zawk deuh khak leh ci-in ah na zon khak leh om lo hi. Hih numeinu in hong hilh hi. Tua panin ah Topa Jesu in ah hong welcome in ah hong pai in, hi ah ka ta hong pai in, hong ciah in ci-in ah hong sam hi. Mite in ah nang, mi lakah nang le nang na ki-et takteh, mi lakah zong kita khol lo, mi lakah zong bangci dia hong kimpi muh khol lo, na nuntakna na ngaihsut takteh lungneu in na om khak a, mi lakah zong pai ngam khol lo in na om khak leh tuni in ah kikhawm nangawn kikhawm ngam lo in ah hong kizahpih kha leh tua nu tua pan, hih nu ni khat hong kikhawm ci-in ah hong kizahpih kha leh cih dan ngaihsutna na neih khak leh tuni in ah Jesu itna en in, mi hong itnate en kei inla Jesu en in, Jesu in maitai siusiau in ah hong welcome hi. Jesu in ah hong sam hi, maitai takin hong sam hi. Ute naute, hih tangthu tuni a Hih tangthu in ah a tawpna ah, hih Luka sung ngiat a tawpna lam i et tak ciangin ah, mawh nei leitung mi lametna om lo ta dingin ah Jesu in ah, hih in tuni a i nekkhawm nek mah tawh, Luka a lian 22na sungah, hih in ah ka pumpi note a dingin hong kipia hi, kei nong phawk nading uh, ci-in ah nungzuipite tawh nitak an tawpna a nek khit tak ciangin ah, Calvary mual tungah hong kiman in ah, Calvary mual tungah hong si in ah, a sisan hong luang pen tuni in ah nang le kei a ding hi, ute naute. Mawh neite tua bang takin Topa Jesu in amah tawh an i nekkhop nading, ama kiang i tun nadingin ah tuni in ah Topa Jesu in nang le kei hong sam hi. Tuni in ah leitung tawh lah lungnopna mu kei ni. Mawhna sungah lungnopna mu kei ni. Kineihkhemna sungah vang ciang bek tawh Pasian thu sungah lungnopna mu kei ni. Jesu taktak ah lungnopna mu ding hi hang. Tuni in ah hong pai in sanggam. Hong pai in. Hong pai in. Jesu bek ah lungnopna om hi.